Sayğılı dostlar, biz öz Qırım seyaatını ep devam etemiz ve bugün Yalta şeerinde bulunamız. Menim artında Nikita nebatat bağçası yerleşe. Keliñiz, biznen beraber bu bağçanıñ soqaqları boyu ekskursiyanı ziyaret eteyik. Nikita nebatat bağçası, Qırımnıñ acayip yerlerinden biridir. Tamam bu yerde bir çoq çeçek, ösümlik ve tereklerniñ çeşitleri toplanıldı. Mında, bu dülberlikler arasında kerçekten de er bir insan göñül raatlığını tapa bilir. Küz mevsiminde bağçanıñ esas ilvanı, küz çeçekleri, yani hrizantemalar. Olarnıñ parlaq renkleri insannıñ diqqatını celp etip, pervasız qaldırmaz. Bu acayip çeçekler bütün dünyanıñ diqqatını celp etti. Devamlı çeçek açıluvı, renkleriniñ zarifligi, şekilleriniñ çeşitleri. Dünyada olar aqiqaten güzelden-güzel çeçeklerinden biridir. Bu senesi nebatat bağçasında endi añ-aneviy olaraq 63-nci keresi hrizantemalarnıñ sergisi açıldı. В этом году на выставочном участке представлено 240 сортов хризантем. Из них 115 крупноцветковых и 125 мелкоцветковых. Как правило, бал цветения хризантем открывают мелкоцветковые бордюрные раноцветущие сорта. Затем эстафету цветения подхватывают мелкоцветковые срезочные и крупноцветковые сорта. Küz çeçekleriniñ, yani hrizantemalarnıñ açıluvında büyük rol ava şaraitleri oynay. Başqalarğa oşamayıp, olar suvuq avasını sevip, küz mevsiminde güllemege başlaylar. Bu çeçeklerniñ bir ve çoq seneli çeşitleri mevcuttır. Gül yapraqları tabiy aydın tüste ola. Amma şimdi alimlerniñ yapqan işleri neticesinde er bir tüste bu küz çeçegini tapa bilesiñiz. Nikita nebatat bağçasında birinci kere hrizantemalarnıñ yañı çeşitlerini 1939-ncı senesi botanik İvan Zabelin taqdim etti. Bugünki künde bağçanıñ hadimleri alimniñ işini ep devam eteler. На нашем небольшом мини-селекционном участке в этом году представлено 20 абсолютно новых гибридных форм, выведенных последние 3-4 года, которые еще совершенно не имеют названия. Они обозначены под цифрами от 1 до 20. Мы предлагаем посетителям нашей выставки э, выбрать наиболее понравившуюся хризантему и дать ей э, свое название. Olarnıñ güllev mevsimi noyabr ayıdır. Bunıñ içün fırsatnen faydalanıp, yaqın vaqıtlarda bu yerni ziyaret etiñiz. Eger siz küz melanholiyasına oğrasañız ve ömüriñizde parlaq renkleri yeterli olmasa, mıtlaqa nebatat bağçasına kelip, onıñ güzellikten zevq alıñız.